Anhapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni anhapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Welcome po sa inyong programa ng hapot sa DCGB. Ngayon pong Aldownin Friday. Para po duman sa mga masirimba dyan sa Quasay Parish ni Santo Cristo. Gaponin misa dyan na 4 o'clock, buda 5:30 p.m. Ngayon pong Friday. Sa mga devotos tabi kan sa tuya tabing patron na sa tuyang kagurang na. Alas 6 po alas 4 nin aga hapon. Alas 4 nin hapon buda tabi diyan na alas 5:30 nin hapon. Friday po ya. Hello, good morning. Good morning po, sir. Ay, good morning, ma'am. Sir, naramdaman mo sabi kang February 2, pinadigli ko po Sir Diyos para mahiling ito nagka-urayday na kahoy sa itaas kang gruto mi po. Sa Opo. BBN. Sa inyo, sa Buragwis. Now, naka-urayday padigararay po. Sorry po. So kahoy na dakulaon sa itaas po kang gruto mi kang Our Lady of Lord. Ay, nako. Na dumana nga ni po ako sa engineering. Opo. Balik po ako duman. Ano sabi? Ito po ang kaya. Sabi ko nga ni, may problema po ako, mahagad akong tabang sa Indo. Ang sabi ninda, si Batasinda Magadan. Nata. Nata po. Nga ni ako nagduman sa may problema, muya ko po, solusyon. Nata dato Magadan. Problema pa. Di ba Batasinda Magadan? Nata da po. Na Nata. nag-aagad nga ni ako tabang. Kung kaya ko pa sa kaning putulon, halo yun, nonon ko na ining sinupulon. Oh, nata da po tamagadang sindano da po ang problema. Hindi, nag-decline na po tabi sa engineering. Ano po yan nagkahoy na? Dakulang kahoy? Diba da ang magadang sinda? Dakulang kahoy po yan? Po? Dakulang kahoy? Dakula po, garo sadit na nyog. Na, Iyo. Tapos nakabalandara pa po in sa line, live wire kang Aleco. Nagduma naman po ako sa Aleco. Tinanag sana po. Iyo. Sige na po ang baba. Sige na, tag-urana naman. Ano nga ni po sa barangay? Ano nga ni sabi sa council po nagpabot mo na kay kapitan yan? Ano po, aram po yan ni Kap, may digde. Kaso, ako na nga po ang nag-decider na mag-follow up. Kadelikaduhon man, may Iyo. mga akit po patigdigdig Iyo. ng kasarawan. Natapo ta dapat halion iyan na kahoy. Lingaw-lingaw ko na kaya Pebrero pa pala. Natapo ta dapat halion yan. Nakahalang alaba po ining kahoy sa taas kang gruto ni. Oo. Proceed na po siya. Yan pong grutok. Ayan po nagrutok. Diyos, may nag-apod nga ni Sir Diyos kung wala na dakan kay mga katabang digdi sa Boragli. So umala nga yan, perang bulan na po. Iyo. Yan pong gruto. Kasi yan nagrutong yan. So gruto yan dyan sa Pasakat. So, sa man lang po ining gruto. Oo. Sige lang po ini sa Muya, sa PBN po, sir. Oh, Sabi. kasi po yung property, kasi po ang daga na nabugtang kang kahoy. Po, sa syudad po ini, sir. Bali ining gruto, pigpagibo man kang mga taga naka-star digdi. Sa maugma man po kami digdi nagka-tarabang-tabang dyan po. May opasyon. Iyo. Po. Ang gusto sabihin mo po, iyan na kahoy, nakakaulang dyan sa gruto. Po, dahil man actually nakakaano. Ano po, kuha na siya? Matutumba na po siya? Matutumba na Magagaba po siya? ang gruto kung dahil siya mahali, sabi, sir. Ano po? Magagaba ang gruto. Magagaba ang gruto. Nata po. Opo. Nata. Garo sa bubong kang gruto siya nakabuhay. Ah. Tapos nakulaon na po. Arin inot so gruto o so kahoy?
Ang inot. So, gruto po. Inot sugroto. Nagbuhay na lang garo So, sa kahoy. Opo. Tapos, de lamang- ano na siya, old na. De lamang po, Nagaba na siya, tadakulo na garong dahon or what. Okay. Ano ini sa live wire. Iyo. Nya, depo, dapat ko ta, so kahoy kang saday pa, bidulnot na. Ade, Gayon. Kaya lang, siguro, warang nakaisip magbulnot. So, sa taas po sa ining gruto, sir, dakulong pang kahoy. iyo nga ni, sige na po, ta, ironay ta daw. May solusyon Si Kapitan po, hiling na ni Kapit. Aluhin ko na po ining pinutol. Bakong kapitan dyan si Kapitan Tina? Umpo, aram po ininikap. Ano na, de kaya ni kang kapitan pa, gibang-gipagi na manubli ki Pamputolo, ano? Ang mapagal nga ni po, sir, may nasa ano kang live wire tabi. Di dapat halion mo na sa live wire bago putulon. Tama? Hindi naman so aleko. Pinagan ba sana? Ilipat sa ko ta, inquiry, ade, pinagan dapat ba sana? ilipat gayon. Yung mga taga-digdiming mga barangay kagawan, bako sa pag-ano, sinarangad man sana. O Ay. paano na ini, matangad sana pala ini, dahil solusyon. Iyo na nga ni iyan. Iyo na nga ni Matabangan mo iyan. po kami, sabi, tayo ka matibayan ka maggibong paagi kung paano. Sabi, sir. Sige po, madam. Tailingon tako ng pwedeng magibo ka. Sa pangaran kan sa indong barangay buda kan serbisyo publiko buda kang grutong iyan ni mahal na ina. Gibon ta pong paagi, ha? Ay, madam, saan po yan da parte sa... Madam, saan po parte andyan sa Boragui? Saan parte? Arani po tabi, sir, sa DSWD. Arani sa DSD. Opo, Paglaan mo mataas dyan, lang, mataas. masakat ka. Umpo, mataas pa. Tapos? Yun na, siguro mga 50 meters from, or 100 meters from DSWD po. Okay. Sorry niya. So, sa likod na parte kan DSW, dito sa may eskwelahan. Digdi pa, sa may covered court po. Covered court? Sige. Aram po dyan sa barangay kung pag hinapot ko nahin ang gruto? Umpo, aram po ini ni Madam Cap. Kaso nga ni, ako na ang... Siya man Dede, nag-report ali ba tao ni kaya may... Uni po kaya igwa Si kung... Madam Cap, matibay yan. Kayang apudan, kayang i-text, nagsisimba. Kaso, aram mo naman, sir. Dakulo man baga po siyang piligid. Iyo Hindi nga naman ni. nagkaroon ng Iyo follow-up. nga ni. Ako ang nakikita Ano? dito. Oy, madam. Anong kahoy po iyan? Pa, Anong kahoy? sa kuyang ano, garo ipil-ipil or hindi Tadyang kan baka... na nga, nalilinig ang sabi, sir. Baka ang mahagad grupo. naman kita ka kipermit tugod pagputulkan sa di na aday manggayo na de. Gayod po. Dahil pa ako nagduman sa DNR. Sige. May madyan po na tawo. Ipahiling ta po, ha? Ampo, sabi, sir. Okay. Salamat. Sige, madam. Salamat po. Salamat. Mm. Diyos ko, Lord. Okay. Ipangaji. Ako na last, ay kang February 2. Ipangaji mo lamang. Isabay mo lamang pa ako sa pangaji kay Mama Mary, ha? Na mailigtas kita sa anong mga kapahamakan. Ngani, basta, nag-arano kayo ni grotong inisubyanan ko pa. Iyo po. Mailigtas lamang kita sa anong mga tukso. Iyo po. Buda sa iba pang warara na nga ni kayo sa mga author. Okay. Kaya ako sa yung manwarao. Iyo. Okay. Sige po. Sige po, sir. Bye-bye. Salamat na rin sana talaga ma-actionan na po. Iyo po. Tag-uran na naman pati mabaragiwan. Iyo na nga ni Panahon na naman. Okay, sige. Dagdag sa na pong pangaji, ha? Iyo po. Okay. Dagdag sa ng pangaji. Napasabungan man lugod. Kaya ilingon mo ang buhay ka. Ilingon mo, uni, si Bossing Andy, nagdatchat sa... Ilingon mo talaga ang tawo, adi. Pag ang tawo talaga maray, magtrabaho buda mga tugang may karahayan na pig-iisip para sa banwaan, kon talaga siya, di nahalat na suguon pa. Di ba? Di nahalat na suguon pa. Sabi ni Bossing Andy, Migo? Yes po, maray na aga. Oo, madamang ka mo ngunyan, Migo. Hilingonin daw. Opo, pagali mo tabi sa TikTok. Sige daw, tabi pare. Uy, parti pa kang trabaho nindo ini? Sige tabi, kita baga, nag-pruning man kita minsan. Taba ka pwede pa rin i-pruning na lang mo na temporary. Or, kumbaga, garo ipil-ipil yan. Gari, madali masana yan. Ade, tan importante. So, gruto na.
lugar para sa sambahan kan mga tao? Opo, sige tabi. Mailing ka mo niyan. Tanging tapo ko nga Iyo, dapat ang iyo. Oh, buda. Sabi ko kay madam, isabay kitang duwa sa pangaji nga ning Mario kita sa ano man natukso. Ade? Yes, opo. Opo. Kasi yan, ibaga dyan, may nasa ba't. Natagilid na sa ako. Pero natutok sumanggilin at magkapapangkuga ko. Di bale, hiling lang, hangal lang sa hiling migo. O hiling, okay lang yan. Opo. Kaya lang, pag ang hiling mo kung may pagnanasa na, kasalan mang girarayaan, dapat suhiling siya na. O, salamat migo, bahala ka na tabi. Opo. Okay, sige. O, ang anuman na pagtingin na mayroong pagnanasa, ikaw ay nagagasala ng pangangalon niya. Pero so hiling mo na dahil ka mang kimaraot na intensyon, naghiling ka man sana, mari po yan, apresasyon nin kagayunan nin tao. Hello? Hello? Yes? Yes, si Sir Andy talaga. Malis tuhon iyan. Oh, iyo ata iyo nga napigya sabi ko, iling nga, hiling ko ninda, nagupruning man sila ki mga kahoy, baka makatabang sinda. Iyo po. Oh. Ako niya sa barangay ninda. Ako na nagputol kayan. Iyo nga. At ako niya, duman sa barangay ko man, inagdataka ko ta, nagitang doon naglagadi kay to. Gani, arayon man sa tuyang duwa. Di pagtabang kitang duwa. Nailing mo na, na-imagine ka na may, ara mo sulagadi na duwa baga nagkakaputag sa ibong? Ara mo ito? Yan, iyon ang gad. Oh, duman ka ko ta sa ibong, di ako sa ibong man. Sige, ang bulno tantang duwa. Tapos magkanta ka kung ako na may mag-aasawa. Ang pipiliin ko Piliin ko ay para lagadi. isang taga-lagari. Lagari siya. Lagari ako. Lagarian kami. Good morning. Good morning. Makaugmahon daw niya na aga. Uy, gari maya naugmahon daw ako ngunyan. Andi, bossing, mala ka na. Makaugmahon man ngunya na aga. Lagari siya. Lagari ako. Lagarian. Hello? Baman talaga sa puris mo. Basta ang pusis pagamaling mo. Iba na, bata nag-uran-uran. Nareparo ko ikaw kaya layo na itong nagating mag-gym mo. Amo, Pag ang babae, pag medyo malimog, iba man ang approach mo sa mga gurang-gurang. alangan man na kaurunong ko sa kimedyo. Dapat iba man ang kauron mo kumpara sa edad na buda sa lalaki. Nareparo ko yan kasi mo. Oy, bossing, ang madinuda sa iyang kapwa, nagkakasala. Hindi pa magkasala kayo, ba't na Latusunta kang salmatada ka na. kaya ako bambayan ko ika. Bye-bye! Sarabayan Yugo-yugon man. Now, araw kay ni Ronald, patudungan daw tabi dyan so huni baga na kwan? Uy, istoryahan ta ka mo. Padugang nga daw tabi dyan so plugging takang. The Diocese of Legazpi. Na para sa brings you diocese. One Voice, Part 2. One Voice, Oh. Part 2. A dinner concert for a cause. Featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang Alright. hagad kong Ay. ali sa sendo. Si Bishop Dangaling ini sa Bishop. pagtiri po Bishop po. entertainment, at the same time fine dining, lugod, mapangyari, asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Yes, welcome po Bishop. Lambang saro kita gabos tiniripo ng Diyos sa pagkamoo. Kay Henry M. Kita gabos
Ayos. Ayos. Ulita Noy. Ulita. Ulita Noy. Ulitan mo. Ulitan mo, Noy. Kay Henry M. Damo gabos. Ayos. Okay, thank you. Alright. Now, araw ka ini. Igwa pa ako nagdikit-ticket para dyan sa One Voice Part 2 concert na yan. Dinner for a Cause. Kaya, istorya ko po sa endo. Takasuha po, naugmahon ako na kadakol kang nag-apudigis ako na sinda po gusto na mag-avail kan ticket na ini. Natapo takaypuhan, ano-ano ang kahalagahan kay nita? Maski ako, namuya po akong magtabang. Kami sa DCGB, namuya na magtabang. Libre po itong plugging na ito. Pati ang chef na maluto mga tugang kay ni na dinner concert na ini, na si Chef Jesse, saro po na midbid na chef sa Kinaban, sa Manila, day po siya masingil ng talent fee. Libre po ang sa iyang serbisyo. Ini po kaya, once na nag-avail ka kang ticket, bako lang kita para duman mga tugang sa ngaya, ma-experience kan fine dining, ma-experience ka ngaya kang konsyerto, entertainment, kundi makakatabang kita sa mga seminarista na nagpapadagos kan sa indang pag-aadal para po makapagpadi. In other words, saro kita sa mga makakasuporta sa saindang futuro. Ang proceeds ka ini, mapapaduman tabi sa panal, ano nga naman po sa panal? Panal seminary yan. Panal, tatabako. May seminarista ba kayo? High school kayo dyan, high school seminary. Duman sa Mater Salutis Seminary, dyan sa Sipi, buda tabi dyan mga tugang sa may formation center sinda sa Naga, kan makaurong ko si Bishop Bailon sa programa niya tung alas 3. Now, ang kantidad po mga tugang kan ticket, 5,000 pesos. Pero nga 5,000 pesos. Sabi kan iba, mahalon nga. May target po kaya ini na kung sa radyo, kami pa nag-planning kami, pinmay ko biguturo sa mga estudyante ko, ini kan mga enot na, once you plan out a program, igwada, number one na dapat i-consider is your target audience. Ikaw pong target ini, na kung siyang pwede kaan makabakal. Ikadua, kung halimbawa nga dahil mo man kaya na magbakal, pwede ba na nga sa sarong opisina, mag-chip in, halimbawa nga DCGB, sabi, mag-chip in kami, maraffle nga kang, halimbawa nga nakatipon kipira, good for 1 ticket or 2 tickets, irarapol mo ito. Sisesa mo na taga DCGB, ang pwede po na at iririgalo mo duman sa pwedeng mag-experience kan dinner for a cause. Halimbawa ngayon dyan sa opisina ngayon kang di gobyerno, dakulon, mag-chip inatag saranggatos, tapos irarapol, o kasi ngayon magana kayo ni, nakatipon ngayon 15 mil, good for 3 tickets, irafol nga. Ito nga duman kay araw kay tayo nga nang gana. Iton makaka-experience tabi kan siring na bagay. Buda, sa mga tao man na medyo talagang maray ang pagkabuhay sa komunidad. Natapo ta gari kakipuhan ta ini. Ika po automatic na nag-avail kayo ng ticket, magiging benefactor ka kang mga nag-eskwela sa seminaryo. Sabi, kada kula kang gustong mag-eskwela sa seminaryo, ano ba, dahil man kaya o di ba ko man idudul out ang pag-eskwela ninda, pero susuportahan natangit na mahalo ng pag-eskwela sa seminaryo. Diyan baga po, bako man baga po ang eskwela na harog sa tuya, nag-eskwela kita sa college o high school na ang malaw kitang aga, mauli kitang udto, mauli kitang hapon. Diyan baga po, naka-anapon ka, Ronald, naka-house. Diyan baga nag-i-start sa mga seminaryo, ang mga estudyante, tama? Nya po dyan baga nag-i-star, mga tugang, kay puhan ki, pagkaon, kuryente, isira, tubig, ano pa mga kinakaipon niya ng mga kwan,
Diyan po yan sa seminaryo mga tugang ipinaghahanda. Oh, kaya paminsan baga may nagyadyan madunat ka sarong sakong bagas, dawang sakong bagas. Pero yun sa pagi po kaya ng fundraising na ini, malay mo pagabot ka nga daw, ang natabangan tang seminaryo, ang natabangan ta mga tugang na seminaryo, yun mami sa sampangan ta sa mga maabot na daw. Yan po ang rason kung natata, arog po kayo ng kantidad na 5,000 pesos. Pare, Pare, pero sa imong masugong ka, pare. pero sa imong ticket tabi, Pare, bago man ticket, pare, wala na. bago na makalusot ako sa imo. Bago na makalusot ako sa imo. Oh, ano? Ole. So, tiyan ako baga sa'yo mo. Hiring na ka, no? Hiring na? Sa Ayala. Potong ko daw. Lakas unta. Tabayan ako, pare. Oh, sige, yo. Tapotong ko. Okay, sarawayon ka. Sige, bye. Yeah, ngaling muna. Kung ano ang problema ko sa buhay. Alright, so igo po ako ng ticket. Baka po gusto nyo magbakal ka ini. Taka so hapon, may dineliver na akong apat. Igo pa, ne. Kaso hapon, may hinatod akong duwa kay Madam Sally. Madam, good morning, tabi. Yan sa Reynaldos. Abang kasuhapon na alas 3 pigistorya ko, nagapod sa ko sa amigo kong profesor, dyan po sa Bicol University. Nagturuparan kami duman sa Kim's, ano nga na, so Kim, dyan sa Kim's Bowl, yeah. Nagbakal si Doktor, isde mo nga sir, pagkararaman ako ng gadha, sikreto sa nangaya. Si Doktor na profesor sa Bio, nagbakal po kidua. Di na ka-dispose na ako kay apat. Ngunyan pong aga, ano ko piningaranan ini? Basta dyan, sa amigo ta, dyan sa, maduman si Ate Mariel, dyan sa, Day ko mapulang day ko ngaranan. Basta, dyan sa Rabax, nag-avail man sa Rabax kay Dua. Kaya, ako, naugmahon ako na, although sinda talaga, habo magpa-mention kang pangaran, pero ang purpose ko is to, maraman nindo na may nag-avail kang ticket, baka lamang maka-inspire sa Indo. Tabi, no? Baka lamang maka-inspire sa Indo. Tabi, may anom na po akong na-dispose. Ikaano mo sungo niya na duwang aldaw, tumaduman si Ate Mariel. Pakay ko lamang po kamo yung surusubrata. Baka abunaran ko iniyo. Baka ano lang kami? Baka tabangi ba ako nindo ka ini? Sir, pabakali ako saro para mabuwasan sa ticket mo. Dahil pagsabihan ko, sunim ko, oy, amiga, salamat. Pag nailing ta ka, amiga, magkakupo-kupoon ta ka, silang lang nasa nalugod, ang kupoon ko, kon ito, medyo, padaba ako ito. Lat ko na, hello? Hello. Po. Muna ko pang-aki sa nayan. Anong pang-aki? Pang-adult inimigo na dinner concert for a cause? Atos baga. Adyo. Ay salbatan na kang sarawayon ka. Pasipason takilang atong na kausakos, bako akos. Inyo. Ang seminarista din, kung talaga pwedeng luwas lao. Yung nga, kaya pala, ngayon ko bigo na sabutan, kung natatamahal-mahal ang pagpa-eskwela sa pagiging padi. Nagkaroon kami sa nasa harong. So maintenance ka, makaraon. Yes, gabos na maintenance, siyempre, yaon dyan gabo. Yan baga, medyo, dapat pa kaon, mangkitol-tol ta, bata baga din, pwede magbata. Kaya nga, kaya na pwede magparalo, siya ako sila dyan ta. Ngayon, magkapadi ko niya sa luwas. Di makabata. Nagkada ko ng dintasyon. Iyo. Pero, nakulaw ng bagay pag nag-ano ka dyan. Iyo baga, nakulaw na ta. Malay mo ining na matatawanan ta kang na-raise na funds, saro sa mi sa sampangan ta sa maabot na aldaw. Di ba? Ang grasya kan sa'yo mo, takol. Iyo. Yan ang pigisabi sa ko, migo kan utong kaudong kong profesor kaswapon.
Buda si Ate Sally, Madam Sally na sinda sabi nga kang professor ako ngayon bayad nga basta nga ako gusto ko lang maka-inspire kaya mo na ko na may nagbabarakal duwa-duwa pati Kaya nanubusin mo sa tada. kaya nga na ako nakimayarag sa endongo niyan tabaka doon ako baka may problem pag di ko pa bakal ini Ika pa. okay sige medyo Ayaw, ayaw. okay salamat nakadispose na tabi ako anom na niya. Oo, ni may saro pa. Lang. Kung ba taon ni silang lang. Dere na supo ko naman ako kwan ka ini. Or embrace ka ni kay lang. Tagadi daragaho naman ini. Kaya to, baby pa ini. Pag minablis ako ya ini. Pag embrace ko ini listener ko talaga ini. Aki pa ini. Kaya pagkasupo ko naman si lang na. Gadong, sa bagay, basta, si Tito Henry nga ini, kung di ka lang sa ina na sana. Amiga, pwede. Tapos may taka mabaga nasabat dyan sa mall o kung saan. Kung bako kay lang, bata garo daraga naman ito. Baka masupog naman sa kuya. So ina na sana gayo dali. Halat ko na. Kung di po kamo magkadigdi sa DCGB, ipahatod ko tabi sa mobil. O, yan ang Delta o. Basta digisa na po sa Daraga, Legazpi. Siguro, maski dyan sa Ginobatan, bahala na. Ginobatan o Santo Domingo, bahala na. Basta kung di kamo magkakadigdi sa DCGB, chat po nindo ako, ipahatod ko po sa mobil. Diyan naman ka. Doon na naman si mami nilang lang, ma-request naman. Kangin maghatod sa kuya. Nailing muna iya. Madyan po ako sa estasyon. Ay, salamat. Iba mo silang lang. Tabi, silang lang. Deko na lang. Aluyunod, daragaho na. Kaya to, baby pa ini. Oy, salamat tabi. Salamat. I-text ba ko ini ta. Amiga ko talaga ini. Salamat tabi. Yan. God bless. Yun na. O, saro naman ngunyan. Aha. Dumidi ka tabi. Narin ka madigdi sa DCGB tabi. Tataraman ko. Ano kayo ni? Magdidi ka po sa DCGB, amiga. Alas 10 in aga. 11. Between 11 and until 4 p.m. Nin hapon. Iyo po. Yan pang oras na available digdi o. Hanapon mo tabi si Shirley Dilomen. Yan. Amiga, hanapon mo tabi si Shirley Dilomen, ha? Tapos kung medyo nailing mo na ini. Oh. Ronald, nailing mo na ini. Ronald na chat sa kuya, oh. Ikangayaan mo ya ko hanapon. Mapa ko po talaga. Pagkagagangin. Baka nadangog ako ni Bishop mo niya. Baka nagdadangog si Bishop. Baka nagdadangog si Bishop. Garing nga nagigibo naman na kaduratan ngayon ang kwanta. Oh. Uyog-uyogon mo simbag kaning mabakal kitikit na sarong tiket. Makakupo lamang ngaya. Nailing muna. Sige. Alang-alang sa mga seminarista, mapakupo tabi ako. Amiga, salamaton na. Seriously, tabi, barkada, salamaton ha. Salamaton tabi sa imo. Kanan tunay. Mabawasan ko na lamang ini na pinadala sa kuya digdi ha. Salamaton tabi. Oh, okay. Mari na maghigop kimainit na tsokolate, may pansit gisado, dinaguan in poto, lanson. Jen, Madi, dispunto na dyan ki 5,000. Ihatod ko sa imo ining ticket, magilingan naman lamang kita. Haloy na kitang doon nagkailingan. Dumang kita sa kwan maghilingan, o dyan sa may inutan sa Nabaganindo, sa San Rafael. Dumang sa may Kalayukay, dumang ko sa may toso ticket, na 5,000 pesos. Yo. Amiga, haloy na kitang nagkailingan na duwa. Duwang kita maghuron sa may... Sa inutan, baga? Sa inu... Bata fiesta ngunyan sa Santo Domingo. Ano kung may handa ini sa Radjen?
Madyan po ako today. Matchat na lang ako. Okay, sige po. Baka Ay. na. Dumang ka mo magduman kay Udin, Iyo nga ni, pag-isip ko. RBR. Iyo nga ni, pag-isip ko. Iyo, duwa na lang. Sa Reyes, ade. Ano nga ito pa, de? Reyes? RBR. RBR? Oo. Ano, palibre daw kita ni Odin duman? Oh, ikaw pa? Pati. Iyon, no? Duman na lang kay Odin gayon. Oo. Mga malinig na, mga magayon na pa rin. Mga aircon na duman sa kunan, eh. Ay, pwerte na duman. Sabi, Wala ang pagbabago. sabi, gudang swimming pool duman Igwa. na pang presko, buda pang daga. Sa dagat, pwede. May swimming pool na may jacuzzi. Duman kami ni Madi sa may swimming pool sa nagayudan, no? Duman kami sa swimming pool. Pata si Madi, gari. Ikaw man na kantahan na VIP. Pata si Madi, gari, mapagalaman makauso sa tukawan. Iwalo na ako kay niyo. Iwalo na ako. Iwalo na ako kay niyo. Garo ngayon wala kang isyo. Uni nga ng isyo ta. Na ikikipigisuyo ko po sa Indo. Aram ni Jen, Mading Jen. RBR. Iya. Oh, Madi. Sayang man lamang kan magkamadihan tang duwa na maski di ako naka-attender kan mga activity kan inaanak ko. Di ba? Wala lang kita mag-ilingan Madi sa room. Ay, Salbatana simba di may tinauna akong numero. Punde ako Madi abe ako Madi pag titintari Madi tabi ta aram mo man sana ako medyo ang kuwang ko ang sa kuya tabi na ano ini ang sa kuya na ang pagpupugol ko ngunyan medyo sa totoo lang medyo nagpupugol-pugol na ako ngunyan ta nagidad na panagidad na medyo bako na puguso sabi kan mga gurang. Sus ko mading Jen tama na tabi ka istorya ha taga naman nagkaramdaman ko naman kang istorya mo tabi tama na yo sige na sige o ni may tsokolate man akong pagiinom digdi o Salamon. Sabi kan amiga ko, mabakal manda siya, pero ihatod mo daw sa papantan. Sabi kan amiga ko, ihatod mo daa, mabakal da siya, pero ihatod mo daa sa papatantan? Ano ini? Ano ini? Sino ni Ronald? Tut ano ni? Di ko arami. Ano ini oh? Didi ka daw sa may pintuan. Ronald, didi ka daw tabi. Ano? Ano pagtik sa kuya ni? Ano yung papatantanan? Paliko sa kay Hamura Subdivision. Paliko sa Hamura Subdivision. Sa kanto ng gadaan. Aso ang pangan si Oil? Arayo na ito. Sain? Hamura Subdivision sa kapangan. Ay! Ulig di! Sa may kanto kang likodan kang... Ay, yo, naramdaman ko. Papatantan, room 143. Natusunta ka dyan. Pumundo ka tabi, amiga, taba ka, mangaranan ta ka na. Hindi ba na? Aram nga ni Ronald. Ako day ko kabis papatantan. Yan pala sa kanto. Sa may... Bago yun sa kanto may tindahan motor. Tama, tindahan motor, tag sa ibong. Paglaog mo, itong tumbok ng gad. Ika, magduman tabi na, kabisado mo pala ini. Yung mo, room 143, salbatan ng makatakuton man na ururon tayo ninyo niya na. Uy, ang pig-iisip tatabi ngo niyan kung paano kita makatabang sa mga mapadi, buda mga seminarista, nata nakaabot ang ururon tadigdi. Kamu daw na, tulad ang pig-urunan ta para duman sa mga pagiging banal. Kita man, puro kalukot. Kung kunyari pa da ako, day ko aram. Day ko man talaga aram. Barkada. Salamat si Made, Jen. Beh ko Made, pagparapod-apod kan text mong inita. Baka mapalingaw ako tabi, Jen. Made.
Makabalik so. Hotel bagaian kan mga okay. Hotel? Hello? Ang mga patuyaw talaga, diyan mo sa paligid mo. Yan mo na. Magayurod sa timakang istorya. Oh. Daliw ka daw papatantan. Ligaw. Ang pigay nga ako tabing makatabang ngunyan initabi na konsyerto para sa mga mapadi tabi. Nakaarbot kita sa konsensain. Kaya nga ni nagadil nga ko bata po akong tayo yun dun. Yan nga tanaran dito. Boseng, Bo. punduhan mo ba ya ako? Iyo ta ako nagtataka-kontrol ako ngunyan ta. Lang gayon pati san. So, uno nga hindi. Buda. Papatastat. Magtaga-ingat-ingat kita migo. Tama ta kaduroy baga kita. Supo. Pagalit. Diba? Pagalit ka nagapa. Nagparakor kunwari. Pero tuman ka na. Latos tara. Inasay mo. Alat ko na. Ayun na. Nakasaro lamang kita. Ay, halati sa ini. Nailing mo na yun. Bataan huron mi mansa na kami mansa na ni Mading Jen so mag-ilingan naman kung mabakal sa kitiket. Uni si Jasmine Ronald may text. May bangaya po ako. Nahiling mo ng aki ini. Di ka mag-iba ni. Masubog kay Madi. Mading Jen, bidbid mo tabi si Jasmine bagang baluloy Mading Jen. Yaon dyan sa konindo. Iba tayo tabi Madi si Jasmine o ano ang ikataban magdesisyon Madi. Kung ibata, kung iday na gayo ta. Ano ang ibong kayo ni Duman? Kunyaon siya. Diba? Na mag-uuron kitang duwa. Aday, siyang para kolektakan 5,000 pesos. Yung kaswapon, yung ginibo ko naman kay doktor sa may kong professor, siyang para kapot, nga ko, bilangan ni, saraya yan. Iyo tama. Siya na lang ang para kapot kan kwarta. Iyo, okay. Kung tumugot si Madi, kung tumugot si Mading Jen, iba ko si Jasmine. Pero kung dahi, manta. Yan naman ka na. Para ulok-ulok naman si Jasmine pag nailing naman akong kaurong ko si Madi. Yo tabi. Yun na. Salamaton tabi sa tuya tabi na mga ano yan. Good morning Padi. May hiring. Ay, okay na to. Sir, magkano po ang ticket? 5,000 pesos po ang ticket. Kaya, kung kamo tabi interesado, ipapahatod mi po sa Indo. O igwaman tabi ki bank account na pwedeng padarahan kang bayad. May bank account po digdi na pwede rin kang bayad. Kung nagduwa-duwa ka mo sa kuya na ito sa 5,000 pesos, igwa tabi ki bank account na pwedeng padarahan kang bayad. Iyo po. Or may GCash po na pwedeng padarahan kang bayad. Iyo. Henry M., magdidi ka sa Muya sa Santo Domingo, ta fiesta, nibid ko yan si Madimo, o yan sa inutan mi sana. Iyo, depende kay Mading Jen tabi. Buda kong iba ko si Jasmine. Good morning. Kung habo kakutahin sa girl na anta o kirom, day mo kuta pag-broadcast. Tinaw mo kuta ki Joshua. Nailing mo na. Sige. Si Joshua na iba ko lugod. Kuan nga ni. May bagyo po ba? Wala pong bagyo. Malayo po. Pambansang short time. Latusun taga kuya Tony Reyes na. Padi, sa paborito mo na ni Boy sabi ni Kapitan Toy Barajas, sweldo po ba yan para ini po para sa maintenance kang seminaryo nya to. Budakan mga nag-eskwela diyan po sa seminaryo ta. Sa totoo lang, dako lang gusto mag-eskwela, dit da po so nakakalaog ta kulang nga ni kay financial. Kaya bagaan mga nagpapadi arog kay ni kay Father Paul Okfemia limbawa, sure ako na maray kay Father Paul ng pamilya kay ni Maray sa Bilya. Kaya ka nag-eskwela gayud din gari so benefactor niya, gari kulang gayod. Kaya niya sabi si Father Paul Okfemia. Kaya nga dyan, amigo. Bago yung Father Paul, pag nag-eskwela, may mga benefactor yan sa seminaryo.
Kaya once na kita tabi nagbakal kan ticket na ini na kantidad na 5,000 pesos, automatic saro po kita po sa mga benefactors kan mga seminarista. Tama, Father Paul? Okfemya? Padre, kumusta ka pala ni Dr. Noel Rafer? Yan, kahurong ko kaso hapon. Si Dr. Noel Rafer, tabi, kahurong ko tabi kaso hapon regards sa tabi sa imo, ha? Okay, now, yung tabi, yan ang pakiuron tatabi. Kaya kung interesado ka mo, i-text po nindo ako, i-message po nindo ako, tabi, magpasiring, kung ano, ihatod me, paano ang mode of payment nindo, ihatod sa DCGB, akong ma-deliver dyan. Basta ba ko sa na po sa papatantan? Dakot. Maraw to nang hururon ta nagkarabot sa papatantan na. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya mga tugang si Baby Angel Mostasa. Good morning, Angel. Angel? Naputol na lugod si Angel. Tinakaw-lakaw ang lugod ni Angel. Pagaman niya ka na bangaman nga ka na bangaman niya ka na ma-report na niya kung anong pigistorya. Sa Oktubre ka magdigdi, padi, talutuan ko kan paborito mo. Noy, di kita makakaong kilibre taon sa Santo Domingo. Sabi kang madihon ko na, saro sa pinakamagayon kong madihon, madidi ka ngaya padi sa Oktubre. Luto ang tangang paborito. Aram ni Madi ang pagkaon kong paborito. Di ka nga magngalas, Noy. Na madihon ko, aram niya ang paborito kong pagkaon. Tapos, ingat nga pa di, mauran. Magkayunon baga pag dangugon pag-araw ka. Adi? Henry Nasa imong madihon, may concern sa imo. Di inuumaga, your partner in the morning. Angel, good morning. Yes, VP. Good morning po. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Hiniling ko na duman so ipigpapaabot sa tuyang concern na sana mga concerned citizen na nag-aaragi duman na naghahagad na tabang unya na maa-action na VP Henry itong tambak-tambak na basura at nakakabara na sa salog sa Puro 1B kan Barangay Puro, Legazpi City, particular na baga VP Henry duman ini sa may sarong establishment to dyan. And sa ampangan ini VP Henry kan Legazpi Boulevard. Sa concern kan mga nahiling man ka na nag-aagidigil, nahiling man ini kan DCGB News. Ang concern VP Henry, dapat nang mahali asin malinig ang mga basurang ini, lalo na ngunyan na panahon na nintagpuran. Hay nako. Sa initial ta VP na pagkipaghuron duman sa nagkapera mga individual, sabi ninda na itong basurang ito antog hali sa dagat, pag alalangkaw da VP ang tubig, naglalaog po duman sa area na ito so basura, kasabay da VP so mga baybay, tapos subaybay, ito na mismo po ang nakakaulang duman sa agihan kan tubig. So, mas masabutan ta VP Henry, habang naghahalat ako sa imo, nagpa-share na ako dito sa Barangay Hall, kan Barangay Puro. Tanganing mahagadan tamanin paliwanag kung ano man naman ang gadang tigibukan barangay, tanganing masolusyonan ito VP Henry. And VP, mga kauruntaan Officer of the Day, si Kagawad Angel Uzaita, kana Barangay Puro. Sir, good morning po. Nasa ibong na linya, si VP Henry po. Good morning po, VP. Lalaki ka palambos, nakikikon ngaran mo, Angel. Angel. Ano po ang tulay mo ngaran? Angelo? Angel. Pag karon na imagine ko sa imong hitsura kagawad, gari ka so... Ano? Magkaraong na talaga si JP. Ay, okay lang ha. So, Okay. Amigo, arong tabi kayo ni Kagawad Angel. Opo. Na-istorya man siguro sa imo ni Angel sitwasyon niyang kang kanal na inapod sa Modigdi. Ano po ang plano nindo kayo ni tabi? Actually po, JP, ang problema nga, kanino na pagkatukaw nga ni bagong kapitan ng Ngunyan, ito lang siya na si kaso may. Opo. Gabos ng mga kanal, si kaso nga ng Ngunyan, ang nangyari kaya, ang tubig galing sa dagat, nalog dyan, nag-over play bagali. Nalinigan na kanina, sila balik na naman. Iyo nga ni. Dapat naman, solusyon na ginarami. Aram na po ni Kapitan. Opo.
Oho. Ay, kagawad, ano po ini? Sabi, luwas da po sa dagat. May kanal da po ini luwas sa May dagat? kanal po, diretsyon sa dagat. Okay. Back-to-back yan. Ngunyan, gari, di naman po nakakabalda ini, ta sulat na nga ni po. Gari, mas marilugod na day naka... Nagsasabi po kaya ng aling dagat, so bye-bye. Opo. Yun, kasulat ka yan. Oh, gari mas magayon lugod din nakabalda ta. Makon nakabalda ini, madalagan sa dagat ining kadakol na basurang plastik. Oo, yo. Adi, guro Nasulat po. nasulat na kan bye-bye. Oo, guro no tabi kagawad kararom ining kanal na ini ta. May tubig po ini. Oo, deng tubig na ini. May tubig yan. Iyo ano, kuri karaban tambak na basura talaga kagawad adi. Kan panahon nga ligan, so pero may pagliliga. Ako pa nga monitor ka andyan. Ay pangyari. Talagang Oo. ibalik na naman. Sino halan mga basura na ini kagawad tabi? Ali dyan sa taas, yung mga sa dagat, ali yan sa dagat. Bako ang tula, buno sa dagat yan. Ali man sa ibaba yan sa may mga buldan. Oo. Mga nagrulupos sa tubig, galing sa kabulod. O taan makatakot ka ini kung biglang umagi sa aram kang kanal, dalagan sa dagat tabi ini, na mga basurang ini, plastik pati kadakol. Iyo, talagang may ali sa dagat, may ali sa ubas. Opo, oo. So ano tabi kagawad ang plano nindo kaan? Tabi, ang natandaan ko, gari, si Mayor Isham, gari may memo siya na nakikisuyo sa barangay official na magdiklag da tabi kan mga kanal, lalo na ngunya na nagataguran. Iyo po. Ano po ang plano nindo kay ni? Uli kaya, uli nga ni, pagdiklag magalig ni sa pag-release ka nuling volleyball. Kudakula talagang kanal dyan. Taro nga niyan sa problema. Okay. Andiyan, construction na po yan, uling mga Iyo po. Oo. Okay. Sige tabi kagawad ta. Bata. Ipapabot yung ginaray po kay Kapitan. no? Tapos mapabot yung mga kay si Bossing na Mayor. Iyo po. Oo. Bossing ko po si Mayor. Ang wala to pa lang kay ni Kap, may harong ano? Ang igwa ko na rin yan. May harong. Bako na iniisus ko. Sisi itong tuminapok yung basura dyan. Dahil mapagal magsahot. Dahil Ang minsan taman talaga, ang tao talaga, dahil mo man makuya na minsan talaga. Iyo. Tapok talaga yan. Hindi man matulugan ng tapok. Yun na nga niyan. Oo. Okay. Sige ka, bahala na po kamuta. May pinaabot ka digdi. Medyo nanggirisoy ba? Baka da po pwedeng, baka pwedeng magyamang action kan barangay na madiklag po. Mahali ang basura. Tigara, aram minaya kang barangay. Tigurulungan minaya na dapat maano gilala yan. Oo. Very good po. At least pala, aram na po din ang sitwasyon. Iya, aram na yan. Very good. Okay. Sige tabi kagawad Angel. Salamat ha. Salamat po. Salamat po, Bibi. Salamat po. Okay. Kailan daw po pwedeng ma-actionan po ito since po ngunya na panahon na po niyang taguran? Pagkabot ni Kapitan, kung gusto mo maalat lugod, toron mo tagalin. Oho. Yutara mo, di man pwede manginot si kagawad kay Kapitan. Oh, di si Kapitan, Kapitan Olimpo adi. Apo, Henil Olimpo. Oh, bat Kapitan baga, pero minsan may naulok-ulok sa naan. Mabuti yan si Kapitan. Apo. Okay. O So, sige. yung VP, Thank you Angel ha. Pero at least aram na palang kang barangay yan. And ako naniniwala na ma-actionan niyan. Ako sa ko, half day, wala ang basurang yan dyan. O ni si Kagawad Angel. Oo. Sana bahala kayo ni mag-monitor. Kung maglilimpiyahan dyan ang mga, tara mo, dapat ko may balik so spirit of voluntarism kan mga taga-barangay, di ba? Naroon ka na, yaw ng harong mo dyan, magtabang, magtarabangan, dahil man, kunan matrabaho dyan mga barangay council, dapat kay Ponso tawo na magtabang, para sa tuya man sana yan, di ba? Bata bibi baga tiga agi-agian ini ka mga nagdijaragi. Yung nga ni, ka mga turista. kaya yang kan tinaram sa kuya, inagyan kon sarong alaw, indami ka para suga ko na may magsaod kaya dyan sa sira dyan sa kwan. Na, inagyan ko man, garang yung mananggar nga ako pala. Okay? O sige. So, yung VP, pagreparo Basura. sa sa palibot, istoryang basura, kan mga pasaway na day nagiging disiplina, Okay. tapukan sa ina mga basura. With Kuya Boy, Angel Mostaza, Salamat, Angel, sa report live from Puro Barangay Hall. Hello? Hello? Hello po? Hello, Idol. Si Isko Moreno baga. Oo. Nag-order siya sa gabus na kapitanes, Oh. gabus na kagawad, iski chairman. Nagbidiglag baga sa Manila ang kanal. Oo. Iyo baga. Magayon ang bagay ito. Siguro, pwede atong arugon dito sa aton, miski probinsya. Actually, Migo, ang gabos na bagay, pwede mong arugon sumaray na gibo sa ibang LGU. Oo, magayon yan to. Magayon
Iyo, ato na, sis ko talaga nahiling ko yaon sa masasaudan, sa Matawo. Oo, nakalain mo Siya mismo ang nagkukuhan kan mga basura, mga pasaway na parking. Oo, dapat yan. O ito nga ni, may nadakop na suspitsado sa panglulupig. Sinapak baga? Agaro, di ko alam kung sinapak o sisapak niya. Garo, Mapagalan. pigan sa niya, oo. Ang mapagalan ba kaya di sa atin ang mga rampa, patanta, naroon sa... Migo. Bye-bye. Bye-bye. Sarawayo nito. Awinda. O bueno, duwang kita kay Padingal Armario. May dagdag na report. Good morning, Padingal. Pasok. Dahil mo ako iba? Saan sa puro? Duman sa... Nito, kay... RBR? Papa mo, Papa. RBR? RBR ba yun? Iba mo ako? Pade, habot kang guyo doon sa ano man nakasalan. Tabatayaong ka kay Father Rick. Nasupog. Yeah, Diyan kan? Para maiba. Diyan kan? Ako pa so, lugod so, nag-demonito sa imo. Dahil man, ang plano ko, pagkaaga, mabalik ako sa Kulalapnit. History. Para Siguro sa tuyang Kulalapnit. Ang broadcaster na ini. Mahilig sa room. Nagdro-dive duman sa swimming pool. Happy birthday mo na, kaya na. Sarawayon ka na. Broadcaster na ini. Oh. Mahilig. Kaya nga sa bihon. si Jasmine may bada siya. Nga ko siya mag-iba. Mahilig niya si Madi. Ang broadcaster na ini. Oh. Mahilig Sa? magpasiring dyan. Tapos? Kay Papa. Tanta. Papa Boy. Sarawayon ka na. Ano ba, balik na Kulalapnit? Ano? Makatakot kang kay Riba? Makatakot kang kay Riba? Gano'n difficile ka, matakot kang kay Riba. Okay, sige, go. Kaya kita sa pagsadyos. Mas maraya ang pagsadyos. Yes, tama ka. Kaya pagkapatunay pa din na makadyos talaga kita ng mga Pilipino, Bicolano, mga Albayano, Ligaspeño, kadaklan sa tuya. Very supportive ang mga tao pag-abot sa mga programa, proyekto kan simbahan katoliko siring kan pangapudan ta doon sa Albay yaon ang suporta sa mga plano kan simbahan sa pamayan ni Bishop Joel Bong Bailon digdiman pa di sa parokya kan Taysan very supportive man ang mga parokyano ta may church expansion man na project si Father Rex Paul Arjona sa moyang Kora Paro ko digdi sa Taysan. Kaya naghahagad man in suporta sa mga willing tumabang maski diit na pagi. Kasubanggi para sa kapistahan man ni Senyor San Roque sa Agosto 15 at 16. Tinawan man ni schedule ang simbahan in activity kasubanggi Parish Night. Binagsak pa di, gulpis sa mga parokyano na uminabot ka sa banggi. Digdi sa covered court kan Taysan Haros Mapano. Ang covered court kan Taysan. Aralian kadaklan sa Mariawa, mga taga Humapon, mga taga Maslog, and siyempre, Anhos Barangay ang Taysan, may mga dayo pa. May mga dayo pa na nagbisita digdi, kaya dakulang bagay man ay bigya pasalamat ni Father Rex Paul Arjona, dakulang bagay ini na nakatabang para sa fundraising man na biggibo kan parokya kan Taysan para sa church expansion na yan ongoing na ini magpapadakula kaning simbahan kan Taysan talagang grabe na ang populasyon digdi kaya kay puan man talaga na pahiwaso na ang simbahan kan barangay Taysan. Iyon. Iyon man ang rin nahiling ko yan na perspective yan sa front. Magayon ang pagkali. Saan nag-design ka na architect? Magayon na, no? Ano nga bang gusto? Iyo. Gari so architect na nagarin nagadaan na so architektong pero barkada ta.
Tama ka, dapat anyway. talaga mapuunang mapahiwas yan. Medyo, kung may mga misa nga medyo pano ng tao, nagusupay na sa luwas. Totoo yan. Pag may mga special na okasyon, talagang pano-pano na ini. And antay-san haros garin na munisipyo. Kadakulan ka na populasyon. And expected pa yan sa mga masunod na taon. Okay. Yan man ang antisipasyon kan simbahan. So, Okay. salamat tabi ang simbahan, si Father Rex, sa gabos na nagsusuporta kan mga magayon na plano na yan. Good. Yan tabi ang informasyon digdi sa Southern Paggan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat, tabi, Papaal. Anhapot, kaiba. Ito gang papatantan. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, Paringal, sa report. May kinaram. Aram po, magayon nagkatabang kita sa mga tugang sa mga kausa na pinagigibukan simbahan. Akuan, magayon ang iabutan niya to tabi sa tuyang buhay sa maabot na daw. Or sandali, may good news kita. Nakamonitor pa lang si Congressman Attorney Alfredo Garbin Jr. sa satuyang programa. Digo na monitor iso tungkol sa diklaging kan mang kanal sa palibot Igwa siyang good news para digdi. Siniya na po mag-announce igwa siyang good news na ang makikinabang ka ini iyo po mga tugang an mga taga-Legazpi. Sana maray ang signal ni Kong ta. Pasiring pala ninding ngunyan duman sa probinsya kan Sorsogon. Congressman, maray na aga po. Good morning, Henry. Apo, kung salamaton sa informasyon pwede po pakishare sa listeners na itong pigasabi mo na may tupad kung kitang program na gagamiton para sa pagdiklag kan mga kanan sa Legazpi. Go ahead po, Kong. Well, Henry, tama ka. Bago kita nagbaba sa pwesto, may natadang pondo. And iyan mismo pinaghagad ni Mayor Hisham Ismail. Opo. Tanganing effort niya sa flood mitigation and lalong-lalo na primero niyang order, sa executive order. So, declogging ng mga drainage system in all barangays. Opo. In anticipation sa rainy season, tanganin din magkabaha. Opo. Iyan sa iyang primerong pinagtutukan and it is but proper so mga tupad beneficiaries tas nang yung pinag-aasikaso na submission na kang requirements magtabang digdi sa declogging efforts. Opo. Tanganing sa panahon kan taguran mahiling ta kung ano ang labi ka importanteng pagdiklag kan sa tuyang mga drainage. Tama ang obserbasyon na Henry. It is not just the heavy pour of rains. But at the same time, itong basura na minabara sa tuyang mga drainage tabi, Henry. And lalong-lalo na kung itong waterways so dating pinag-aagihan, pinagharungan na tabi, Henry. So, these are the factors that contributory sa padago sa nagpababaha. And kaya ngunyan, ang abiso ta sa tupad coordinator kang ako Bicol that i-channel so effort kang clean-up drive sa pagtabang sa mga barangay sa pagdiklag kan sa indang mga drainage. So yan na halos sa 4,000 na mga tupad beneficiaries tabi, Henry, aside from doing the normal clean-up drive sa barangay. They will focus on the declogging efforts na konsen guided man ka mga barangay officials tabi, Henry. 4,400 tabi ni kung initial na para sa tuyang declogging efforts tupad sa Legazpi. Yes, spread out in 70 barangays tabi, Henry. Ayun, opo. Baka magselo sa ibang munisipyo. Kasi baka sabihin, baka ka naman nga mayor, congressman ka na. So dati, request ni Mayor Geraray, Mayor Isya muna. Ipo, bago kita matapos sa terminuta, kan June 30, ini talaga nakatalaan na ini and nahagad ta ini as in na i-alokar kang ako Bicol party list. But rest assured that in some municipalities, we will also kumbaga put and contribute to their efforts, lalong-lalo na pag-abot kang taguran tabi, Henry. Yes, tamang-tama. Takasbagon, habang nag-report sa Angel duman sa Puro, itong sarong kanal duman na paluwas sa dagat, namin yun kumanagad na si Mayor Isya, may executive order na magre-request sa mga barangay na magdiklag sa mga kanalta in preparasyon sa pag-uuran. With that po pala, may suporta tabi
kung napigasabi si Mayor Isham para dyan sa mga tupad beneficiarista? Well, Henry, tama ka. And ang tupad bako sa na yan ang obheto asin kumaga taskan bako sa na magsirikit alagad pwede tama niyan palinigon sa mga esteros na kung saan barado kang mga basura. Ayun. Natalawan tabi kong gari ang kausan lagang kwanta kang barakan kanal tes mga basura bako man talaga actually daga kundi natapok na basura o binulos na basura po yan lalo na mga plastic. Well, tama ka yan. It all boils down sa kumbaga disiplina kan lambang syudadano. Opo. And that's why ining pagkawara kidis minabalik sa tuya at minakausay na ikidistroso sa tuya mga propiedades. So it's about a joint effort of each and every Ligaspeños, Albayanos na we observe this rainy season na may liwta. Isa kang kulang infrastruktura that will mitigate flooding. Pero talaga wala na contributory factor ang basura. Opo, okay. Kung yaong ka naman sa pasensya ka, isabay ko lagod na hapot sa imo ini. Naging mainit baga po so discussion sa Senado, may kinaaraman sa pag-archive kang impeachment case ni Vice President Sara. Ikaw po bilang sarong abogado, sarong member ngunyang kang Kongreso, ano pong reaction mo tabi kan maaraman mo ito? Hello? Kong? Hello, ayun. Nagwara na sa signal ni Congressman. Madali lang na nagwara na sa signal ni Congressman Pantabi. May travel kasi na sandali lang. Yan, baka makahuron ta pa si Congressman Tabi. Hagadan ta ki-reaction duman. Mga mainit na usapin ito, mga tugang sa Kongreso kan Pilipinas. Kong? Hello, Kong? Henry. Apa. Kung nakuha mo po sapot ko regarding duman sa gusto kong hadon sa reaction mo tabi sa naging decision kang Senado na i-archive so kaso impeachment case ni Vice President Sara bilang sarong abogado, bilang member ng niyang House of Representatives tabi. Para mo, Henry, bilang membro kang Kamara de Representante, kita ko ang best way to do is to wait for the finality kang decision kang Korte Suprema. Having this motion for reconsideration, which was timely filed by the House of Representatives, anuman ko na halato na ang sa finality. And at the same time, di kita ma-stoop kang mga aksyones na kung saan nakakarakterize ki haze o kung nata nag-iitali tabi Henry. But we fully respect the decision of the co-equal branch of Congress, which is the Senate. However, we fully maintain in the House of Representatives that there are factual and legal errors in the decision of the Supreme Court. Yaon so paghahagad ki mga rekisitos na dayman pinag-iimponer kang sa tuyang konstitusyon. Yaon so factual errors, even ABS-CBN report was quoted mistakenly now being corrected by ABS-CBN. So these are the factors na kumbaga glaring, and the Senate could have a judicial notice of those things sana. But yaon yan tabi Henry, but we will see to it that the position of the House of Representatives maintaining that we follow the constitutional requirements in filing impeachment case. And at the end, Henry, kami po nag-aasa na ang Korte Suprema i-reverse ang sa indang desisyon tabi Henry, and i-uphold ang constitutionality ng articles of impeachment na pinagpirmahan kang labi sa 200 na mga kongresista, Henry. Ang pigasabi baga tabi kung nahiling ko duman sa Senado na may iba pang nagsasabi na unanimous ang decision kan Korte Suprema, may kinaraman duman sa pag-declare na ang constitutional Pero kamo po naniniwala pala na may posibilidad na ma-reverse po ang decision tabi kong. Ano po sa iling mo?
unanimous decision decided by the Supreme Court. They Ayun. Yun. Andali. Nagdadalagan kaya si Congressman. Anyway, nagwawala ang signal. Nagpuputol-putol na ang signal. Okay, sige. Kung mapod gare, tabi ako, siguro, klaro, last na lang, ito, tapos unta lang tabi so simbang ni Congressman Garbin. May kinaaraman po duman sa sakuyang last questions. Ay, yun. Wala na. Nagdalagan kaya sinday. Pasiring po mga tugang sa probinsya kan Sorsogon. Na may gari, may meeting ini duman. Tabi. Oras natin, mga tugang 11 minutes bago po magabot ang alas 9 nin aga. Digdi po sa tuyang programang anhapot sa DCGB. Kong? Yes, Henry. Yeah, pasensya na, gari, nagdadalagan po ka, putol-putol gari. Sige po, Kong, go ahead po simbag mo kanina sa hapot ko, tabi. As I mentioned earlier, Henry, Opo. nagkapirang beses na kung saan ang Korte Suprema nag-reverse ang sa indang unanimous decision. Ayun. Even on a question of constitutionality. And it is not impossible na kung saan pwede giraray i-reverse kang Korte Suprema ang sa indang desisyon mo niyan. Considering na nagruluwasan na tabi so factual errors and even this amicus curiae o itong mga friends of the courts, even retired senior justices of the Supreme Court are saying na medyo may problema ang desisyon, sabi Henry. Ayun. Opo. Okay. Kung salamato na maray, unless po na may announcement ka from ako Bicol, tabi. Go ahead. Sa nguya na aldaw, Henry, nakatalaan kita mag-distribute ki rescue vehicles sa probinsya kang Sorsogon, as in ini para sa 15 munisipyo as in sarong syudad, digdi sa Sorsogon province. And at 10 a.m. man, Henry, igwa magitang groundbreaking activity sa Castilla, Sorsogon for the Meetings, Incentives, Convention, and Exhibition Center na inisyatibo kang ako Bicol Party List. And this will be participated by the elected officials of Sorsogon City, at sa indang gobernador, as in 14 municipal mayors, as in City Mayor Esther Hamor. Yeah, opo. Kung salamaton po maray, ingat tabi. Salamat, Henry. Maraynaldo. More power, PBN District. Okay, thank you so much. Congressman Pido Garbin. Iba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Simbag duman sa primero, tungkol duman sa isyu may kinaaraman po sa mga clag ng mga kanalig di po sa Legazpi, nagkapera pang isyu sa tuya tabing palibot. Bago kita mag-commercial break, ilag ko na muna si Jomar. Sandali lang tabi, Ronald. Jomar, ano ang latest dyan? Go ahead, tabi. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Actually, ano na kung yan sa opisina ni City Councilor Ram Janko kan Tamaco City. Siya ang siya ang dinesignar na tagapagtaram ni Mayor Ray Bragais. May koneksyon sa resulta kan pag-urolay na ginibo kasud ma-entry sa LGU Tobacco asin sa Area Management Board. May karamang BPN duman sa kontrobersyal na resolution kang PAMBI na nakatala na implementar sa maabot na September 2 ang pagsingil nin mga entrance fee, parking fee sa mga protected area sa palibot kan mayon kasabay ang mayon Skyline Park. Na kiradigdi ang LGU Tobacco dahil lang sa pagtubod ninda apektado ang LGU dahil lang ang LGU kan Tobacco igwanang ipinasang ordinansa na nagre-regulate man kan mga activity digdi sa Mayon Skyline Park kan 2011 pa. And apuera kan daima na itinukdok na pasilidad ang PAMBI sa Mayon Skyline Hotel kung kaya tubod ka na LGU Tobacco, desinda dapat magsingil duman, ang dapat na magsingil sa paggamit ng pasilidad, iyo ang lokal na gobyerno kan Tobacco. Kuhanin na pagkirad ang LGU Tobacco kung kaya ang PAMBI nag-scheduling meeting kasudma, imbitado ang LGU Tobacco, ang Provincial Government kan Albay,
para pagtulayan ng bagay na ini antes na implementar na resolution sa September 2. Aramon ta kay Kagawad Ram Janko kung ano ang naging resulta kan pagtulay. Ano dinangog ang pambiso kahagadan kang LGU Tobacco na dapat na maikonsiderar itong sa mga issue na pig-raise may namanungod sa pagtugdok ang posibilidad pagsingil asin pa Kagawad Ram live kita sa DCGB Legazpi. Nasa ibong na linya si BP Henry Maceda. Hello Kagawad, maray na aga po. Ay, Diyos marhay na aga tabi, Sir Henry. And tagabos po na paradangog, Diyos maray na aga tabi sa DCGB. Salamaton po, Councilor. Ano po naging resulta kan sa indong meeting with the group regarding po dyan sa concerns po kan lokal na gobyerno? Yan. Sa tugot po ni Mayor Ray Bragais, kaibanan ko po City Councilor Roy Bon, si City Legal Officer Attorney Yami Balayo, sumula po na Sendro Head, si Mr. Reynold, asin su City Head kang City Tourism Office, si Eric Valeriano, asin yaon man po duman sa mga taga-DNR official. Medyo namundo lang kami. Sa part po kang provincial government kang Albay, dahil po nakaabot igo po may nagrepresentante po duman sa environment man. Ngunyan po nagkirad po sa siyudad ng Tabaco, manungod po duman sa ipapautob na PAMBI Resolution number 4 series of 21. Ini po na paghagad ninda kisingil, day po man actually ang Tabaco nagkukontra. Tanata, ini po batas. Kaya man po pwede magkontra ka ini. Ang samuya lang pong kahagadan, ini po na entrance ticket fee, kung ini po mapaduman sa inda bilang saro po, ang mayon po, saro na protected area, sinda po ang nagmamantinir, kaiyan, will man po ang syudad kan Tabaco na itao sa inda ining entrance ticket fee. Ang samuya lang po na tigkiradan, ini pong parking ticket fee, biking ticket fee, asin ini po na commercial documentation na nag-aabot po ng 5,000 pesos. Okay. Ngunyan po, ang saro po sa rason, ta ini po na Mayon Skyline o ini pong dati baga pong Mayon Hotel. Iyo po. Ini po na mga pasilidades na ini, ang nagbutas po kang budget po kay ni, hali po sa lokal na gobyerno kang Tabaco. Ayun. Duman po niya to, si Diponto Congressman Ed Selagman sa man po sa nagpaluwas man ki mga budget para po mapagayon ining planetarium ta. Ayun. Kaya hagad ni po na ini pong parking ticket fee mahali kasi ito pong parking duman kita po ang nag-provide kay ini syudad, lokal na gobyerno pala Okay. Yes. Opo. So ano po, Councilor, ang reaction ninda kang request nindo na halion itong parking fee na ito? Ito palan ang ginasto duman, hali mismo sa lokal na gobyerno kan Tabaco. Ano po ang reaksyon kan mga representative sa meeting? Ngunyan po, sa DNR, ang taramon po ninda, tawara nga ni po from the province of Albay, ang naging napagurunan mi po duman, magkakaigwa po, giraray kami, kipanduwa na meeting. Ayun. Sa tentative date po, is Petsa 19. Ang mangyayari po duman, kung day po, giraray magkaigwa, ang igibuhon po ninda pala, ma-amendar po kaining PAMBI Resolution number 4, nagigibuhan po ng exception ang Tabaco. Kung nakmata po pala ini arog ka ini, kasi ini pong ginibong PAMBI Resolution number 4, bako man lang po palantabi ini sa Mayon. Ini po sa bilog kang Mayon na nakokoberan kang protected area. I see. Na may ginibo man po sa PAMBI duman, nag-develop man sinda duman, ang samuya pong kahagadan, exception. Exception sumayo na halion so iba. Opo. Ganun. Pero po, pag na-onra po itong exception, ano po, may plano ka mong magsingil o ano po ang plano po kan lokal na gobyerno, Councilor? Ang lokal na gobyerno po, mabalik po kita duman sa ordinansa me. 2011 po, igo po kay ordinansa ang Tabaco, na may mga singilan po kami. Iwiwin na po, kumbaga, dahil po DNR ang gusto magsingil kang entrance fee, sa hindi ko po hahalion dahil na kami maotro pa magsingil pa sa mga tao. Ayun, very good. So it would be free. So parking fee na lang po. In kaso po kung maging fully operational yan, magiging free itong iba. Pero sa parking fee na lang ang garo target po nindo, Councilor. Oo po, parking, tapos may mga cottage po duman na kung sakali, masingil po kita.
Yeah, opo, very good. Sige po, mahalat po kami, Councilor, kang next meeting nindo para sa finalization kung ano pagkasunduan kaan. And yon man po si Jomar, pwede po niya itong i-disseminate giraripon sa publiko. Salamat po, Councilor Ramboy. Salamat tabi, Sir Henry, asin sa gabus po na paradangog. Diyos Opo, pa rin namin. thank you. Jomar? Okay, thank you very much, VP Henry. So yan, VP Henry, ang naging resulta, dakol na mga proseso, ang kakontrata kaya VP Henry kang DENR is bako ang lokal na gobyerno kang tabako, kundi ang provincial government. Yeah. Kaya kung halimbawa magkaigwanin pagbabago sa mga resolution na ini, ang mangyayari, ang magiging kaulay kan PAMBI o DENR, iyo ang provincial government kang Albay, i-representar ninda o itutuo ninda so kahagadan kang LGU bako na direktamente ang LGU ang magkipag-olay sa DENR. Iyon, very good. Okay. I am Tabi Bipenry ang mga follow-up Jomar Pian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Mga tugang, alas 9 na at sabay na lang tabi Jimmy at saka Joshua sa masunod na programa. Hindi pang lalaking hindi inuumaga. Hindi pang personalan, kita po tagahapot lang. Salamat, goodbye, mabuhay. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule.